Hnub no tuaj xyuas liaj, liaj ciaj ciaj, muaj peb zeg plaub zeg ciaj ciaj lauj. Tej sawv daws liaj ciaj os, cog tas twb ciaj ntsuab ntsuab lauj. Lub no ces yog lub pas ntses, liaj pem tej no, tsev liaj tom qhov ploj ploj tom no. Txoj kev tuaj pem no tuaj tsawb tsawb thiab sab no yog hlob laim li, hlob laim cov no qos, cov txiv duaj tom no yog Ntxawm Tsu lawv cov. Tej teb ntoo, tej pob kws, tej qos ntoo, tej tauj, tej ub tej no ntau li ntau. Ob tug nyuam yaus.